بسم الله الرحمن الرحيم. رضاعه صلى الله عليه وسلم. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны ичирмеклиги. وأرضعته عليه الصلاة والسلام حليمة بنت أبي ذؤيب الهذلية. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламны ичирди Аби Зуайбны къызы Гьалимат. وعندها شق صدره, ва Гьалиматны янында Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламны тёшюн ярды деп айта. Бу ерден мурат, алдагъы заман арапланы алда адаты болгъан деп айта. Гьакъгъа къатынгишилени тутуп, яшларын оьзлеге ичирмеге бере болгъан деп айта. Олар айта болгъан, шагьарларда оьсген яшлар бираз гьакъыллары осал бола, токъташмакълыгъы, къасты бираз осал бола деп. О саялыгъа къатынгишилер излеп, шолар гьакъгъа ичирмеге, сакъламагъа яшларын бере болгъан. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам атасыз къалгъан, оьзю етим яшгъа гёре, онча буланы харжы ёкъ деп, къатынгишилер баягъы гёз къарамай болгъан. Аллагьу Таала Гьалиматны юрегине салып, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны оьзюню янына ичирмеге алып ва сакълады деп айта. Бир гюн оьзю маллар сакълап турагъан заманда оьзюню эмчек къардашы булан бирче Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бир-эки гиши тутуп, оьзюню ятдырма да ятдырып, ичин ярды деп айта. وملئ حكمة وإيمانا. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны ичин гьикматдан ва имандан толтурду деп айта. بعد أن استخرج حظ الشيطان منه صلى الله عليه وسلم. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламдан шайтанны пайын чыгъаргъан сонг. وأرضعته صلى الله عليه وسلم أيضا ثويبة الأسلمية جارية أبي لهب. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны ичирди шо кепде Сувайбат. Абу Лагьабны къарабашы болгъан. Бу Сувайбат ичирген къатынгишилени биринчисидир. Гьатта Гьалиматдан алдын Сувайбат Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны ичирген. وحضنته صلى الله عليه وسلم أم أيمن بركة الحبشية. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны сакълады Умму Айман. وكان ورثها من أبيه. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шо Сувайбатны оьзю варислик этген болгъан оьзюню атасындан. فلما كبر أعتقها وزوجها زيد بن حارثة. Пайхаммар оьзю саллаллагьу алайгьи васаллам уллу болгъан сонг, шону азат этди деп айта. Шону азат да этип, бу Гьарисаны уланы Зайдгъа эрге берген деп айта. Зайд да оьзю Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа бек ювукъ адамлардан болгъан. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзю Зайдны ва тарбиялагъан адамлардан болгъан деп айта. والحمد لله رب العالمين.